Hah? Nguling, eh? Ada setengah nguling, ya. Ya, nyender kamu dulu. Ini nyender bantal, ah, bantal. Dia pegang gini. Anjir, nyampe kau ni. Ya, lu ada beli yang dulu kan? Ada. Ada. Apa gigitan? Asam. Isi. Asam, ya. Bismillah, kalau duit. Lagi buat podcast ya? YouTube. Nyimpen bae. Tak nyimpen bukti wong bae. Ngapo kau nyaut tu? Besak galo sudah megang. Ini tahan.